Radio Publique Africaine. Radio Publique Africaine. Ni umwanya w'amakuru mu Kirundi. Mukaba muyashyikirizwa na Emmanuel Nyongeko. Amahoro iwanyu nshuti namwe bakunzi ba radio RPA ijwi ry'abanyagihugu kaze mukurikire amakuru mu Kirundi yo kuri igenekerezo rya 31 umunsi wa nyuma w'ukwezi kwa Nzero umwaka wa 2026 mu nkundire ndahere kuri bikuru biyagize. Umugambwe MSD umenyesha ko ubandanya urugamba watanguye kuva mu mwaka wa 2015 kandi ko uzoshigikira wowe wese yabafise ihangiro ryo gukuraho intwaro ya CNDD FDD. Ivyo ni bimwe mu biri mu kiganiro uramutswa uyo mugambwe yaremesheje kuri wa 31 ukwezi kwa Nzero. Mu gisata c'impunzi naho amatoni 25 hagizwe n'ibikoresho bitandukanye yarakiriwe kuri wa gatanu. Iyo mfashanyo ikabigenewe impunzi z'abanyekongo basavye indaro mu gihugu c'u Burundi. Ubuserukira umuryango w'ubumwe bwa Buraya arashima iyo mfashanyo, ariko akavuga ko intambwe ikiri ndende kugira izo mpunzi zishobore gufashwa ku buryo bukwiye. Nariko nca ku masonga mu kanya tuja ku nkuru imwe ukwayo. Ndasubiye kubaramutsa duhera n'amakuru mu gisata ca politike. Mwavyumvise mu ntangamarara mu rugamba rwa politike umugambwe MSD urimwo kuva mu mwaka wa 2015 washitse kuri vyinshi vyanahungabanije cane intwaro ya CNDD FDD. Vyashikirijwe na Alexis Nduhije arongoye uwo mugambwe mu kiganiro yahaye abamenyesha makuru kuri wa gatandatu. Umukuru wa MSD havuga ko bafadikanije n'abandi banyepolitike ndetse n'abari mu mashirahamwe adaharanira inyungu za politike hari bihano u Burundi bwagiye burafatirwa n'ubutunzi burahungabana. Tumwumvirize. Kubituraba twebwe mu vya politiki ibiki twakoze hari abantu bashobora kwamba bavuga bati leta y'u Burundi yaranesheje abanyepolitike yagize kubera iyo muriko murahangana n'umuntu cyangwa muriko muragwana harawutamenya yuko wamubabaje. Hanya rero nimba mwebwe abamenyesha amakuru mutarabibona, hanya leta y'u Burundi irazi neza yuko twayibabaje, irabizi yoyo. Iyo leta bayihagarikiye imfashanyo zose bakayama bayibwira ati urazogenda kuraba bariya mutavuga rumwe ibigeze kuri, abantu baricara ngo abanyepolitike ngo baragenda ngo naco bamaze ngo ntaco barashikako. Abanyepolitike b'abarundi barafise igikorwa kinini washaka si twebwe twenyene. Ivyo nta nizo kuvuga ngo ni MSD yonyene, n'abanyepolitike bose n'abari mu mashirahamwe ataharanira inyungu za politiki ya twita societe civile, bajya bose barafise uruhara mu ngorane leta ya CNDD-FDD ifise no muntu. Kandi leta ya CNDD-FDD ntiyorohewe. Murashobora kwibaza ko yorohewe, mugabo ntiyorohewe. Ico tutaragerako mu gusenyura CNDD-FDD. Ivyo nivyo inzira iracari, mugabo ivyo tumaze gukora ni vyinshi. Ijya essence bura irafise ivyivako, ajya amadevize ataboneka muri nduze bijya vyose n'abanyepolitike n'abantu bo muri societe civile bagenda basigurira amakungu. N'abanyepolitike birirwa barandika, n'abandi muri societe civile birirwa barandika bavuga amabi y'intwaro. Ni bose. Alexis Nduhije yanamenyesheje ko intambwe ishitswe ko ariyo gutembagaza CNDD-FDD, ahavuga ko mu bikorwa bariko barakora harimwo no gutera intege mu buryo bwose bushoboka abazofata umuheto bagamije gutembagaza ubutegetsi bwa CNDD-FDD. Dusubira dutegeye yompi Alexis Nduhije. Umugambo wa MSD tuzobana duhangana dukoresha inzira za politiki, ariko n'inzira zo guhangana mu kungimba. Izo nzira tuzozishigikira, mugabo si twe tuzoba turiko turazikora. Mugabo abazozikora bose, abazikora bose turabashigikiye kuko bagwanya leta. Dusanga uyu mwaka simbona ico tubuza kubashigikira haba mu vyiyumviro canke no mu bindi vyotuma bashobora kumvirisha buya butegetsi ko buri
uri mu nzira naho iyo tuvuze rero resistance kuyiranforsa n'ivyo tuba tuko turakora twebwe tuzobandanya mu nzira yacu ya politike ya diplomasi tubandanya twerekana ububi bw'irya ntwaro ya CNDD-FDD ububi bw'irya abarundi bose tubandanya tugerageza kubwira amakungu ko boyiharira ivomo hanyuma abari mu nzira zo kugira ingimba kuko twebwe tutazirimo nabundi tuzobashikira kubera bari kubagwanya burya butegetsi kandi natwebwe aribo turwanya mu gihe tumva yuko bari kubagwana bashaka gushiraho igihugu gitwagwa n'amategeko kandi kiri mu nzira ya demokarasi. Tubandanirize mu yavugwa mu by'intwaro ibitigiri by'ubwoko mu rwego rw'igipolisi birubahirijwe naho bishika hakaba ababesha ubwoko mu kwinjira muri urwo rwego. Umushikiranganje w'intwaro yo hagati n'umutekano yabishikirije ku munsi wa kane w'iyindwi aho yariko yishura ku bibazo by'abakenguza amateka bariko barihweza integuro y'ibwirizwa risubiramwo itunganywa ry'igipolisi hamwe n'ibikorwa kijejwe. Umushikiranganje Leonidas Ndaruzaniye havuga ko uwo basanze yarabeshe baheza bakamufatira ibihano. Umvirize umushikiranganje Leonidas Ndaruzaniye. Uyu munsi twebwe mu gipolisi turabubahiriza ama-équilibre constitutionnel. Muri recrutement rero turayikora kandi twisunze aya mategeko nyine ya équilibre constitutionnel. Imbere yuko binjira bararaba yuko byubahirijwe abahutu barimo ku rugero nyine rutegerejwe abatutsi barimo n'abatwa barimo. Muci rero hababesha ubwoko nivyo hari amaka yama yashitse umuntu akavuga ati fisongoje rero mu bwoko buno ariko mu nyuma anashaka amaze kwinjira amatohoza agasanga yuko yabeshe ubwoko. Iyo ni kosa kandi ni usukwirukanwa gusa no kubihanirwa urabihanirwa. Mu muhari iteka babona ko ari intambwe kubona inama nkenguzamateka yibaza ico kibazo. Ansheha niko yagize arongoye umuhari iteka hamenyesha ko uretse ko hariho ababesha ubwoko hariho ibindi vyinshi bishika muri urwo rwego rw'igipolisi bishobora gutuma ibitigiri vy'amoko bitaguma vyubahirijwe nk'uko ibwirizwa shingiro ribitegekanya. Kurikire Ansheha niko yagize n'umukuru w'umuhari iteka uharanira ibahirizwa ry'agateka kazina muntu mu Burundi. Muri rigiteka natwe ico kibazo turagifise kuko kandi twebwe dufatira ku bintu vuga ibintu bitatu bikomeye bituma mu gihe ubwo rwego rutagira bikurikiranira hafi vyoroshe ko ubwo buringanire butakara butabaho. Icambere nikijanye abahora mu nzego z'umutekano wa kera rwego w'igihugu imyaka bari bafise uko mwibuke yuko binjiza inyuma y'umwaka cyangwa inyuma y'imyaka 5 mugabo abari bavuye mu Rwanda baje bakirwaruka bagise imyaka mike. Ico ni kimwe ico rero kiyekana yuko ko muri babandi bari basanzwe bari mu nzego z'umutekano w'igihugu umwaka nyine ukurikira hari abari baja mu ruhuko bw'abakuze ariko babandi binjiri haraciye imyaka n'imyaka kugira ngo uwa mbere atangure kuja mu karuhuko kisabukuru. Icya kabiri naco kijanye n'iki kijanye n'igihe bariko binjiza abapolisi bashasha ku myaka ikurikira. Ugwaruka rw'abahutu rusanzwe wari gwishi bivuga ko abagomba akazi nabo babari beshi hakaba n'abariko barinjiza bariko barinjiza amasanzu abeshi mu bategetsi bari mu bwoko bwabo. Bivuga rero ko hatagiyemwo kugaba kunini ahaza abahutu biyandikisha ubwoko bw'abatutsi. Ivyo rero bigasaba yuko ubwo rwego mpinduzamateka rubikurikiranira hafi kuko hariho vyoshika kanini kugira ngo habemwo kubesha dufatiye kuri ivyo navuze. Icya gatatu kibituma coco ntawovuga ngo ni kubikiba kubahutu cyangwa kubakubatutsi nikijanye n'abapfa canke bakava mu gipolisi bagoba bigomvye bakaja mu bindi. Abo rero navyo nyene ntivyama biri 50 ku 50 ko hagenda bangana cyapfa bangana naho nyene bituma yuko ivyo vyose ko tuvuze ko ari bitatu bijya gukosorwa kuri kimwe cya gatatu mu gihe bariko binjiza abapolisi bashasha. Nukuvuga nimba hagiye aba mu zabukuru benshi b'abatutsi hakaba hapfuye na benshi b'abatutsi ico gihe mu kwinjiza ntibinjiza 50 ku 50 binjiza abakenewe kugira ngo cyagitigiri bibyari tigiri bigume bingana uko amateka bivuga. Aho rero niho tuvuga tuti inama nkenguzamateka yabwirizwa kuba
iriko irakurikirana iminsi yose hagira habe kwinjiza abapolisi bashasha yabwirizwa kuba yagize amatohoza ikavuga iti turavye ababitavye Imana bavuye mu gipolisi n'abagiye mu zabukuru mu rugo rw'izabukuru twinjiza abatutsi benshi n'abahutu bake bataravye ya demande y'abakeneye akazi mugabo baravye kimwe cyo kubahiriza ya mategeko novuga amasezerano yarusha n'ibwizwa shingiro inama nk'impuzamateka cyagira tuti nirenze rero ngaho aho ko ntigarukiye kubaza ikibazo ahubwo itegure igira amatohoza. Umusirikare w'igihugu cy'u Burundi wese atunze urupapuro rumuha uburenganzira bwo gusohoka igihugu ataruhawe n'igisirikare asabwa kuba yarushikirije ubwo rwego bitarenze igenekerezo rya 10 Ruhuhuma uyu mwaka biri mu itangazo ryashizwe ahabona ritewe ku mukono n'umukuru w'ibiro bikuru vya gisirikare Prime Niyongabo igenekerezo rya 29/0 uyu mwaka wa 2026. Umuvugizi wa gisirikare Gasupari Baratuza mu kiganiro yahaye abamenyesha makuru kuri wa gatanu yarasiguye igituma iyo ngingo yafashwe. Tumukurikire. Umusirikare arengana imbibe ariko n'abamutwara mu bintu ategeza gutunga kandi bimurekurira kugira ngo arengane imbibe hariho impusha zitangwa n'impapuro bigendana nazo. Mbere gutunga iyo yakabiri kugura wikoreza iki kandi ufise iyo uhabwa n'akazi utanariha hamwe gushaka kuza kwirihira umva hariho amahirwe uburimo tubiri ushika ubu ntibavuga igituma umugabo cyo babagabije nimba babaki nta nabo baravuga gusa bumvise muri paso bagiye kuzirondera baca barazirima nico gituma baciye basohoka bati ntihari gusohoza kugorana murabona yuko zinakenye igora bareke kuza kugora abandi badafise uburenganzira bwo kuronka be nizo mu ndengane z'akazi byumvikana rende na umusirikare yoja kurondera tonda umurongo hariya muri paso agiye kurondera passport kandi afise iyi passport arikurirwa n'amategeko ikete ryasinywe ko ryatetse igikumu n'utwara urwego gukunda abantu Burundi aha yagombye kubabwira kugira bavyizanire bonyene batarenze aya matariki bazibike bazozibabikira utaramugararije ugomba kubandanya ukunda igihugu ufise iyo discipline ukunda akazi ugomba kwigura igihugu ukongera kubaha amategeko ubirenze kucugwicira. Uwo yari Gasupari Baratuza avugira igisirikare cy'u Burundi. Muriko mukurikira radio RPA ijwi ry'abanyagihugu. Inyuma y'akaruhuko gato amakuru twabateguriye tuyabandaniriza mu gisata cy'umutekano hamwe n'ibidukikije. RPA Abanyagihugu muri komine ya Muyinga mu ntara ya Buhumuza bavuga ko babangamiwe n'imbwa ziyerereza ku mitumba itandukanye yo muri iyo komine aho zimaze no kurya ibitungwa by'abanyagihugu bakaba batinya ko izo mbwa zishobora no kurya abantu mu gihe atacokorwa mu minsi ya vuba. Mugenzi wacu Elvis niyo mwungere arabitubwira mwidonido. Abaganiri na RPA mu banyagihugu bari Muyinga bavuga ko izo mbwa zibonekeza cane mu masaha y'umugoroba ndetse no mwijoro kandi ko ziba ari nyinshi. Izo mbwa zikaba zimaze no kurya ingurube z'umunyagihugu 5, zibiri muri zo zikaba zarapfuye. Uyu munyagihugu waho aratubwira imitumba bamaze kuzibonamo. Kandi mu mashamba y'ibitari umugoroba ugeze umutumba wa Kibogoye ziriho no kwibuye zirahari aho zone Kiremba ku mitumba nk'iya Kiboganya za Karimbi hose zirahari rero n'ahandi ngira zibonekeza cyane aho niho tumaze kuzibona kandi naho zari ingurube ni iyo mitumba nyene. Ikindi abanyagihugu bamenyesha nuko abenshi muri bo basigaye batinya kugenda ijoro ku gutinya guhura n'izo mbwa abafise ibitungwa nabo bagahitamwo kurarira kugira izo mbwa ntizibarire ibitungwa. Uya gutembera amasaha ya bugorovye nko kuva 2:30 kuduga nta amatara hari bigoye cyane kuhatembera amasaha kubera izo mbwa ucumba abantu bagabanutse mu mabarabara shaziza rero basha nyinshi cyane. Abanyagihugu bo muri komine Muyinga basaba abacitse intwaro muri iyo komine kugira ico bakoze kugira abatunzi imbwa bazitungire mu ngo zabo. Basaba umutekano n'intwaro ko bahimiriza abo bantu batunze ivyo bibwa nimba ari intungano ziba zatorotse gerageza bazikurikirane zikingigwe kandi zigume mu rupangu. Mu Ruganda rwa RPA ntitwashoboye kuronka musitanteri wa komine Muyinga Amede Misago kugira twumve ico avuga kuri izo mbwa zibangamiye abanyagihugu. Elvis niyo mwongere urakenuye tuve mu buraruko tuje mu manuko bw'igihugu mu bijanye n'ibidukikije. Amahegitari harenga 80 y'imirima igizwe n'ibitegwa bitandukanye yarononywe n'imvura ivanze n'umuyaga mwinshi hamwe n'urubura yaguye inyuma y'umutaga wo ku munsi wa 4 w'indwi igenekerezo
igenekerezo rya 29/0 uyu mwaka wa 2026 ku mitumba itandukanye ya zone Gitaba komine Rutana intara ya Burunga. Umutumba wa Nyamure watakaje amahegitari y'ibiterwa yababa 40, Nyabisanzu amahegitari 25 hamwe n'amahegitari 20 yononekaye ku mutumba wa Mahiza. Amakuru atangwa na bamwe mu bajejwe intwaro ku rwego rwo hasi ashikiriza ko imiryango myinshi yasigaye mu kangaratete. Abo bajejwe intwaro bagasaba leta hamwe n'abandi bagira neza kugarukira ku bahuye n'ivyo biza bituruka kwihindagurika ry'ikirere. Tuvuze ibijanye n'imibano, abanyagihugu baba mu makaritiye ya Nyakabiga na Jabe hari mu gisagara ca Bujumbura barahanzwe n'ikena ry'amazi meza. Abo banyagihugu bavuga ko kubera bamara iminsi atayo baronse no mu gihe aje akamara akanya gato ngo bahitamwo kuyagura ku mabido kubayatembereza. Ku bwabo ngo atagikozwe mu maguru masha bashobora kwandura ingwara zifatiye kw'isuku rike. Idonido na Hervé Niyuhire. Abanyagihugu bo makartier ya Nyakabiga na Jabe ziri mu gisagara ca Bujumbura bavuga ko ikibazo cyo kuronka amazi meza cabaye akananira abahinga. Ivyo ngo vyatanguye gucumbagira kuva mu mpera z'ukwezi kwa Munyonyo mu mwaka uheze. Ikindi abanyagihugu bashikiriza nuko naduke bahora baronka amasaha y'ijoro ubu tumara umwanya rumera nkuko bivugwa n'uyu munyagihugu. Amazi meza abura cyane yaba n'ikaboneka mu joro rigiye saa munani saa cyenda akamara nk'isaha n'amasaha abiri. Rero mu gihe batavyutse ngo bayava muri ico gihe canke ugasanga amabido bagira bamwe baba bari bamenyereye amazi azaraza yatanga mu kwezi kwa 11 canke yahoraho ukuntu kugira vuba. Abo banyagihugu bo muri amakartier bavuga ko kubera uko kubura amazi mu mihana yabo bahitamwo gutuma abaja kubavomera hatanga amafaranga abandi bakaja kuyironderera. Rimwe na rimwe bigateza akajagari ku bantu baba bagiye mu buzi bwabo bwa misi yose. Abadafite amabido bisaba ko batuma abaja kuyavoma ku mutwe kubera bona Nyakabiga Bwiza Jabe Buyenzi nta moto yinjira nta kinga byinjira bisaba ko baja kuyavoma. Biteze ingorane abaja ku kazi, abanyeshuri baja ku mashuri usanga abakozi bazindutse baja kurondera amazi ahari, abanyeshuri bavuye ku mashuri ugasanga ntibazungwa ko babuze amazi batekesha canke bihiye bitegeko abatetse batevye. Abanyagihugu bo muri quartier Nyakabiga na Jabe basaba abegwa bose n'ico kibazo kugitorera inyishu mu maguru masha ngo naho mu gihe vyo bandanye uko ibitari bike bishobora kuyangara. Ntiturashobora kuronka abarongoye ishirahamwe Regideso mu gisagara ca Bujumbura kugira bagire ico bashikiriza. Hervé Niyuhire. Hagataho rero umuyobozi mukuru w'ishirahamwe Regideso haremeza ko intara ya Bujumbura n'iyindi mihingo y'igihugu bifise umwimbo muke w'amazi meza. Jean Albert Manigomba ahumuriza ariko abanyagihugu bo mu gisagara ca Bujumbura ko mu mezi 3 bazoronka agahengwe kuko bariko bakwega amazi mu masoko atari make ari mu bice bihanamiye ico gisagara. Ikindi amenyesha nuko Regideso uyu mugambi wo kubaka ikindi kibanza gihingurirwamo amazi station de pompage mu gifaransa kugira hatogwe umuturama w'ingorane y'ikena ry'amazi mu ntara ya Bujumbura. Jean Albert Manigomba arongoye ishirahamwe Regideso. Ikibazo cy'amazi muri rusangi ni ikibazo dufise kuko mwimbo ni mutonya ugiranije n'abakeneye amazi. Mugabo ubu tugo turiruka aho twakerewe tugo turakora ishoka byose twanyaruke. Kuva 2021 tumaze guheza imihora amasoko ashika ntihenze bashikane. Hariho isoko rya Mutambu, hari isoko rya Sagara, hari isoko rya Matyazo, hariho n'isoko rya Nyamunga ya kabiri hari yava ibubanza. Tuko turastwega amazi ahantu bitagombye n'amazi menshi cyane azoza gusahiriza Loside. Iyo gombye ni yashika kuko ni bimana amezi 3 amezi 4 azobashitse ujana kwa changement. Twatanguye umugambi munini cyane wo gini station de pompage y'amazi nkijya kwirade zogira mu Nyabugete phase 4. Uburyo turawufise twarasinye na Banque Mondiale miliyoni 80 z'amadolari. Regideso zashyizemo 5 z'amadolari. Gouvernement du Burundi via le ministère de Finances bashiramwo imiliyoni 5 z'amadolari ugushika ubu tuvyo 90 z'amadolari. Nukuvuga yuko tuko turagira planification yuko igisagara cyo ngaha gizoba cyafatanya na Cibitoke
twiyumvira ko aya mazi ko turakora azoshikana mu Cibitoke tukaheza bene igihugu gushika n'imiburi buri myaka 40 atakazo cy'amazi gisubiye kubaga mu Burundi ico nemerera bene igihugu uko twagwanye n'ikibazo cy'amatara niko tugazwa n'ikibazo cy'amazi ingufu turazifise ubuhinga turabufise n'uburyo turabufise aho bagiye biremeka ibido ku mutwe baza kugura amazi mu minsi iri imbere bazovyibagira. Amajwi y'umuyobozi mukuru w'ishirahamwe Regideso tuyakesha iradiyo n'imbonesha kure vy'igihugu RTNB mu Pfunyapfunyo. Inkuru ya nyuma imbere yo guhana agahindukira kuri wa 30 umwaka wa 2026 ku kibuga c'indege citiriwe Melchior Ndadaye ishirahamwe rijejwe impunzi HCR ryarakiriye imfashanyo ingana n'amatoni 25 agizwe n'ibikoresho vya nkenerwa bigenewe impunzi z'abanyekongo ziri mu ikambi ya Busoma muri komine Ruyigi. Brigitte Mukanga Eno haserukira HCR mu Burundi yamenyesheje ko iyo mfashanyo igenewe abanyekongo bahungiye mu Burundi bangana n'ibihumbi 101 umvirize. Turi ngaha ku kibuga c'indege ca Bujumbura aho twaje kwakira imfashanyo igeneye impunzi zishasha zeruka gushika mu Burundi. Nkuko mubizi kuva mu kwezi kwa Kigarama tumaze kwakira impunzi zingana n'ibihumbi 101 bavuye mu buseruko bwa Kongo y'intwaro rusangi. Abari mu Ruyigi mu kibanza ca Busuma muri iyo kambi twacafise ibikenewe cyane cyane mu bijanye n'uburaro, ibikoresho byo mu nzu, ifungurwa n'ibindi. Ari naco catumye shirahamwe mpuzamakungu ryitaho impunzi HCR dutabaza kugira ngo twegeranye imfashanyo zihuta. Twaciye tugurana shirahamwe mpuzamakungu ryitaho impunzi kw'isi rikorera muri Djibouti kuko mu Burundi atavyo twari dufise. Kugira imfashanyo twahawe na HCR yo muri Djibouti ishikanwe ngaha twasabye shirahamwe rya Buraya n'ibindi bihugu vya Burayi bihurikiye muri equipe Hope akaba ari bo baterereye barihitike izaniye imfashanyo. Elisabetta Pietro Bonawe ahagarariye bumwe bwa Buraya mu Burundi yashikirije ko bariko barakora ibishoboka kugira barabe ko hoboneka iyindi ntererano. Mu ntumbero yo gufasha Uburundi biciye muri HCR ku kibazo c'impunzi zahungiye mu Burundi muri Kigarama 2025 uyu munsi twaterereye kugira tworohereze HCR ishobore kuzana iyo mfashanyo yagenewe izo mpunzi cyane cyane ziri mu ikambi ya Busuma. Kuva mu kwezi kwa Kigarama shirahamwe rya Buraya ryabitavye akamo ku kibazo c'impunzi dufatikanije n'ishirahamwe HCR n'abandi bafatanya bikorwa turamaze gutanga imfashanyo z'ivyankenerwa zimaze gutwara uburyo bungana n'amafaranga miliyoni 3,700 z'amanyaburayi. Turabizi kandi turagerageza ndemeza ko shirahamwe rya Buraya n'ibindi bihugu dukorana tubandanya kwiga ico kibazo c'impunzi kugira turabe ko hoboneka iyindi ntererano. Muri rusangi hakaba hakenewe uburyo bungana n'imiliyoni 76 z'amadolari y'abanyamerika kugira izo mpunzi nshasha z'abanyekongo zirenga ibihumbi 100 zishobore gufashwa. Nuko rero nshuti namwe bakunzi ba RPA ni hano kubivugwa mu mpunzi duciye dusozerera amakuru yo kuri wa 31 umwaka wa 2026. Nshimire mwebwe mwariko murayumviriza bagenzanje twafashanije kuyegeranya nabo nyene bakoze hamwe n'abahinga b'ivyuma batumye amajwi abashikira ata nkomanzi. Kuri mikro mwari kumwe na Emmanuel Niyungeko nkaba ndabasezeye ndabipfuriza ibihe vyiza aho hose muherereye.